Катын-кыз һәр мәлде матур байрамга әйләндерә белүгә һәләтле тейҙәр. Башҡортостан ҡыҙы журналы менән Сибай концерт театр берекмәһе ойошторған осрашыу ҙа тап шундай мәлдәрҙең береһе булды. Мәҙәни сараға ҡалабыҙҙағы һәр өлкәлә әүҙем эшмәкәрлек алып барған ҡатын-ҡыҙҙар, милли матбуғатты ихтирам итеүселәр, сәнғәт һөйөүселәр йыйылды. Башҡортостан ҡыҙы журналы мөхәррире Гөлназ Ҡотоева фекеренсә, бындай осрашыуҙар халыҡ менән булған араны тағы ла яҡынайта. Шундай сара арҡалы беҙ үҙебеҙҙең уҡыусылар менән аралашып ҡалабыҙ, уларҙы күреп ҡалабыҙ, уларҙың тәҡдим теләктәрен ишетеп ҡалабыҙ. Сибайҙа ниңә Башҡортостан ҡыҙына яҙылмай башланылар икән, әллә уларға шулай тап ошондай аралашыу етешмәйҙер бәлки тип килеп еттек. Беҙ Сибайҙы һәр ваҡыт урап үтмәйбеҙ, мындағы үткән бөтә бәйгеләрҙә лә килеп китәбеҙ һәм яҡтыртып барабыҙ уларҙың ҡатын-ҡыҙҙар әүҙем бит инде бында. Сибайҙа мин йәшәп тә киттем һәм бындағы халыҡтың ни хәтлем рухлы икәнен, ни хәтлем улар әҙәбиәткә ынтылғанын, ошо матбуғатты яратҡанын мин күңелем менән тоям һәм беләм элек-электән. Шуға ла ошо халыҡҡа туранан-тура мөрәжәғәт итергә, уларға ошо журналдың эстәлеген һөйләргә тип килдек. Мин берҙем килмәнем. Билдәле шағирә, композитор Зөһрә Файзуллина менән килдем. Уның да бөтә тормош юлы, яҙмышы ошо Сибай менән бәйләнгән. Ярты быуат элек донъя күрә башлаған Башҡортостан ҡыҙы журналының тиражы заманында 150 меңгә барып еткән саҡтар була. Әлбиттә, бөгөн был һандар менән тиңләшеп булмай. Шулай да Башҡортостан ҡыҙы республика баҫмалары араһында әле лә уҡымлылар рәтендә килә. Ҡиммәтселек осорона ҡарамаҫтан, журналдың тоғро дуҫтары уға һәр саҡ яҙыла, уҡып бара. Мин Башҡортостан ҡыҙын ғүмер буйы тип әйтәм инде. Башҡортостан ҡыҙы, йәшлек, шуларҙан, ошо баҫмаларҙан бер ҙә айырылғаным юҡ. Сөнки ул бөтөн беҙҙең заман ҡатын-ҡыҙҙарының бөтөн зауығын, бөтөнөһөн бында сағыла. Шуға ул заман менән бергә атлай, үҙгәрә бара, яңы заманға яраҡлы рәүештә яңыра. Шуныһы менән оҡшай, мин унан алдырам һәм алдырасаҡмын. Башҡортостан ҡыҙы журналы хеҙмәткәрҙәре менән осрашыу мәлендә ҡалабыҙҙың абруйлы ҡатын-ҡыҙҙарына әүҙем эшмәкәрлектәре өсөн рәхмәт хаттары, грамоталар, иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды. Республика ҡатын-ҡыҙҙар союзы һәм Башҡортостан ҡыҙы журналы тарафынан баһаланыусылар араһында йәш кенә гүзәлдәр ҙә, сәстәре салланған оло ханымдар ҙа бар. Инәһе көслөнөң иләүе көслө ти халҡыбыҙ. Милләтебеҙҙе яратҡан, телебеҙҙе хөрмәтләгән, йәмғиәттәге мәсьәләләр буйынса үҙ фекерен ҡыйыу әйткән ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ барҙа, илебеҙ бирешмәҫ, тамырыбыҙ ҡоромаҫ. Гөлсәрия Билева, Виктор Краснов, Яңылыҡтар хеҙмәте.